Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang posisi saya lagi berada di daerah Pelabuhan Tanjung Ringgit ini, teman-teman. Kita lihat ini mulai dari pinggiran semua ini hancur semua ini. Diterjang badai angin kencang tadi malam ini. Itu Basarnas tempe di bawah itu, teman-teman. Lihat itu mulai dari sana ini, pinggiran semua ini habis semua ini. Diterjang badai angin kencang tadi malam ini. Lihat ini. Semua ke sana ini habis terbang semua ini, anunya orang semua ini di pinggir-pinggir laut ini. Lihat itu sampai ke dalam di TPI dalam ini, teman-teman, tempat pelelangan ikan ini di dalam ini habis semua diterjang badai angin kencang tadi malam. Habis. Oke, teman-teman. Porak-poranda semua ini, teman-teman. Lihat nih, hancur semua punya orang ini, jual-jualannya orang pinggir-pinggir laut semua ini. Wah, sampai ke sana ini. Lihat semua ini, pengaruhnya angin kencang dari malam ini, badai. Ayah, tapi nyari asmat deh. Habis. Tidak ada harapan bis. Aduh, lihat ini. Habis. Bukan main itu angin kencang tadi malam begitu, Pak. Oke, hancur semua. Ini orang sibuk kerja KP-nya, dia sibuk mancing ini, cari spot dia ini. Aduh, habis semua. No. Lihat semua ini pinggir-pinggirannya ini, teman. Habis. Di sana paling parah itu, bosku. Di daerah sana itu. Soalnya ini dari pinggiran laut ini, jadi dia habis semua. Lihat itu. Paling parah daerah pinggiran sini nih. Mulai dari ujung sampai ujung ini hancur semua. Teman-teman, bayangkan ini dari sini terbang ke sini bawa semuanya, gara-gara kencangnya angin. Misalnya itu orang angkat apa-apanya di bawah itu laut itu terbang itu. Parah betul. Lihat ini, bosku, mulai dari sini sampai ke sana ini juga bosnya, KP-nya bos ini korban juga, bos once ini habis juga, hancur. Oh, Latif, ini aneh, pasangan bahagia dua orang ya, Latif. Hancur KP-nya, kena badai angin kencang tadi malam. Marahlah, Nunu lagi kerja di atas. Inilah tadi malam hasilnya ini, teman-teman, hasil badai angin kencang tadi malam ini, hancur semua. Oke, bosku.